Фыццӕгӕм январы Уӕрӕсейы фӕзынд хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгты бакусыны ног системӕ. Суанг ын ном дӕр ма ис, мусорная реформа, зӕгъгӕ. Брӕттӕ ласыны аргъ дӕр аивта. Хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕндзысты ног хуызы. Полигонмӕ бахауыны размӕ сӕ-иу равзардзысты. Алы субъектӕн дӕр уыдзӕн йӕхи регионалон оператор. Цӕгат Ирыстоны дӕр программӕйыл бакуыстой. Республикӕйы фӕнд кӕнынц ног полигон ӕмӕ бырон ӕмбырдгӕнӕн комплекстӕ саразын. Брӕтты реформӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы быдыры сывӕллӕттӕ футболӕй нӕ хъаздзысты, спортивон фӕз дӕр дзы нӕ фӕзындзӕн. Алы ран дӕр авг, пластмассӕ, хойраджы ӕмӕ арӕзтадон хауӕццӕгтӕ. Ӕнӕзакъон бырондон фӕзынд заводы поселочы. Хъыгагӕн, республикӕйы иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Уый хорз зонынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ивгъуыд азы бафснайдтой 33 ӕнӕзакъон бырондоны. Ссыгъдӕг кӕнын ма хъӕуы дыууын. Адӕмӕн ӕмбарын кӕнӕм, быроны обӕуттӕ ӕфснайын кӕй хъӕуы, уый. Алагиры районы сыгъдӕгдзинадуарзаг цӕрджытӕ немӕ уыцы куыст кӕнынц. Иуӕй-иу районты та ногӕй ӕнӕзакъон бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ фӕзынд. Ацы аз уавӕр хъуамӕ бындуронӕй аива. Фыццӕгӕм январӕй Уӕрӕсейы йӕ тыхы бацыд бырӕттӕ ног хуызы бакусыны фӕтк. Ивгъуыд азы йӕм ӕмбӕлгӕ кусӕндӕттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы иу цӕрӕг афӕдзмӕ ӕппары хауӕццӕгты 500 килограммы. Уыдонӕн исты ӕрхъуыды кӕнынимӕ ма бакуыстой ӕндӕр хъуыддӕгтыл дӕр. Необходимо отметить, что Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ министрад сфидар кодта хауӕццӕгтӕ бакусыны регионалон программӕ. Йӕ фӕлгӕты фӕзындзӕн ног полигон ӕмӕ бронӕмбырдгӕнӕн комплекстӕ. Чи ис, уыдоны та хъӕуы сног кӕнын. Фендӕрхуызон уыдзысты фиддонтӕ дӕр. Ӕргътӕ аразгӕ сты, бынӕттон цӕрджытӕ цас бырон калой, уымӕй. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй горӕты адӕм фылдӕр бырон кӕнынц. Хъӕуты уавӕр афтӕ нӕу. Уымӕ гӕсгӕ фидгӕ дӕр кӕндзысты къаддӕр. Дзӕуджыхъӕуы мӕймӕ 56 сомы, уый ӕнӕ ӕфтыд аргъы уӕлӕфтауынӕй. Уыцы хъалонимӕ та 65 сомы. Хъӕуты 35 сомӕй 45 сомы онг. Мӕздӕджы районӕн тариф сбӕрӕг уыдзӕн январы кӕрон. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы сыгъдӕгдзинадӕн ногдзинад уыдзӕн ахадгӕ. Надеюсь, что Зӕрдӕ дарын ивддзинӕдтӕ чъизийы ныхмӕ кӕй сахаддзысты, хъуамӕ нӕ фиддонты фӕтк дӕр бабиноныг уа, адӕмӕй уырны мӕ банкъардзысты, уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн, уый. Бырӕттӕ куыстгӕнӕн хъуыддаг ныр сӕхимӕ райстой регионалон оператортӕ. Равзӕрстой сӕ ивгъуыд азы. Иу куыстуаты бӕрны уыдзӕн Мӕздӕджы район. Компани «Экоальянс» та кусдзӕн ӕгас республикӕйы. Ӕфснайӕн фӕзуат стыр кӕй у, уый тыххӕй компанийӕн уыдзӕн ӕххуысгӕнӕг куыстуӕттӕ. «Экоальянс» хъуамӕ сараза ног полигон дӕр, быроныл-иу бӕстонӕй кӕм бакусдзысты, ахӕм. Ӕппӕт мадзӕлттӕ уымӕн ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй хауӕццӕгтӕ зӕххы мауал ӕмбийой, быроны обӕуттӕ та фӕкъаддӕр уой. Цӕгат Ирыстоны стырдӕр полигон ногдзинады фӕстӕ сӕхгӕндзысты. Регионалон оператор бырондӕттӕ кусыны ног полигон араздзӕн хи хардзӕй, агурын сын бынат. Проекты аргъ бӕрӕггонд нӕу. Бырӕттӕ куыстгӕнӕн завод хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Во-первых, появится система. Хауӕццӕгтимӕ бакусыны ног системӕйы руаджы ӕнӕзакъон бырондӕттӕ хъуамӕ фесӕфой. Ныхас цӕуы быроны алы хуызтыл. Бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, быроны куыст кӕндзысты иу бынаты. Уый хуыздӕрмӕ фӕзындзӕн республикӕйы экологон миниуджытыл. Регионалон операторимӕ бадзырд хъӕуы бафыссын алы цӕрӕджы. Ахӕм фадат ис интернеты дӕр. Курдиат чи нӕ бадӕтта, уыцы адӕмы хыгъдмӕ бахӕсдзысты автоматикон ӕгъдауӕй. Ӕппӕт фӕрстытӕн дзуапп райсӕн ис сӕрмагонд номыр 19 01 03 бадзургӕйӕ. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Гӕбуаты Артур, Козаты Зауыр, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.